מ'האלט ביי קוף צדיק ז' סעיף א', page קוף. Okay, welcome everybody, א גוט חודש. דער וואס האט נישט געזאגט יעלה ויבוא זאל געדענקען צו זאגן יעלה ויבוא. און אזוי האט מען שוין געשמועסט פריער די דינים, א דינים אז ביי בענטשן ווען אז ראש חודש האט מען פארגעסן יעלה ויבוא ביים בענטשן דארף מען נישט איבערבענטשן. שוין נעכטן האט מען געהאט געזען אז מען גערעדט פון מען גערעדט פון זאכן וואס פאר איינער איז מותר פאר אנדערע איז אסור, און מען האט געהאט געזאגט אז ס'איז דא אסאך מענטשן אסאך וואס זענען מחמיר אפילו אויף אפילו אויף א מנהג, אויב ביי מיך איז א מנהג נישט צו עסן ביי דיך איז אפילו אין דיך יא, מען דארף קענען די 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 סיכום פון די הלכה איז אז איינער ס'דארף זיין איינער וואס קען עסן פון אלעם עסן וואס יעדער איינער עסט, און אויב נישט איז נישט גוט. שוין. כ'האב געזען אז אויב ס'איז דא א, ר' משה שטערנבוך שרייבט אז אויב ס'איז דא א חבורה מיט מענטשן, ס'דא דריי מענטשן, יעדער איינער איז מקפיד נישט צו עסן פון די צווייטער'ס מצה let's say, יעדער איז גרויסע פרומע חברה, יעדער האט זיך זיינע אייגענע חומרות, and such people. Okay I don't eat from your מצה, you don't eat from my מצה, everybody מיט their חומרות. אזא פאל, אויב קיינער עסט נישט פון קיינעם, עט מען נישט קענען מאכן צירוף. יא. אפילו מען זיצט צוזאמען שעות אריכות און everything else איז מסודר, אויב קיינער עסט נישט פון צווייטן זייער ברויט, וועט זיין א פראבלעם. יא. מען האט פארגעסן אויסצורופן. זאגט די הייליגע מחבר קוף צדיק ז', דין צירוף זימנין שלושה או עשרה, ובו ד' סעיפים. שניים שאכלו צוזאמען געגעסן, וגמרו, ובא שלישי עס קומט א דריטע מענטש, כל היכא דכי מייתי להו מידי, מצי למיכל מינייהו, אויב מען ברענגט עסן, אפילו א let's say א זיסע זאך, compote, ice cream, וואלט דער מענטש יעצט געקומען עסן, איז די דין איז מצרף בהדיה קען דער דריטער מענטש נאך אלץ מצרף זיין, ס'מיינט נישט אז ער דארף עסן, דאס אליינס אז he is still open, נאכאמאל ס'דא צוויי מענטשן דא, יא זיי האבן געענדיגט עסן, יעצט ווען דו ברענגסט אים אריין פאר די ערשטע צוויי ברענגסטו נאך אלץ אריין א sweet thing, אפילו ice cream, וואלט ער עס געגעסן? קען קען מען נאר דעמאלטס געבן צו עסן פאר די דריטע מענטש, און ער איז מצרף, ס'מיינט נישט אבער ער מוז, די ערשטע צוויי דארפן עסן, דאס אליינס אז ער קען עסן, פשט אז ער האט נאכנישט געענדיגט זיין סעודה. הא? אה, most time. ס'דא מענטשן וואס הער זיי פאקן זיך אן ממש אזוי עד. ווייניג אזעלכע אבער ס'דא. דאס איז געווען עפעס איינער עפעס א four hundred pounder וואס eating eating eating. און ער זאגט איך קען שוין נישט עסן, האט יענער געזאגט, וואס איז דיין פראבלעם, שטעק אריין דיין פינגער, ברעך עס אויס, און נאך זיין בסדר. טו זיך ווען איך קען אריינלייגן מיין פינגער לייג איך אריין נאך א פיקל, פארשטייסט? בקיצור, ס'דא חברה וואס די די. ברעכן? יא? Joking, wow. שולחן ערוך גראדע שטייט ס'הייסט אויך בל תשחית, א מענטש זאל עס נישט טון. בקיצור, שטייט אזוי, חייבין ליתן לו לאכול כדי שיצרף עמהן, בקיצור שטייט דא אויך ער איז חייב, און די משנה ברורה גייט מסביר זיין ס'איז נאר אז ס'איז א מצוה, ס'מיינט נישט א חיוב ממש. והוא שבא עד שלא אמר הבה נברך, ס'דארף אויך נאך א תנאי, אז מ'האט נאכנישט געזאגט הבה נברך לאמיר גיין בענטשן, אבל אם אמרו הבה נברך, אחר כך בא השלישי, נאכדעם קומט די דריטע מענטש, נאך מ'האט געזאגט רבותי לאמיר גיין בענטשן, איז אינו מצרף עמהן. ונטילת מים אחרונים כהבה נברך, עיין על קוף צדיק ט. זאגט די הייליגע משנה ברורה קוף עין ט. שטייט אז מ'דארף טון שופר און נישט מאכן הפסק. ווייס נישט וואס שטייט, I didn't see, פארוואס? Okay, לאמיר זען, זאגט די הייליגע. שטייט אז מ'זאל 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 נישט נאכאמאל אנהייבן, מ'זאל נישט מאכן קיין הפסק צווישן דאס. ובא השלישי, ובא שלישי, יא, ובא שלישי, עס קומט א דריטער מענטש, עס צוויי מענטשן עסן, עס קומט יעצט א דריטער מענטש, ורוצה לאכול להצטרף עמהם, דער מענטש וויל, מצי למיכל מיניה, אויב מ'וואלט אים געברענגט עפעס צו עסן וואלט ער עס געגעסן, היינו, שאינו שבעין כל כך, אז ער איז נישט אזוי זאט אז ואם היה. מביאים להם דברים המשיכין את הלב לקניח סעודה, כגון פירות וכמון ופטריות, איז types of mushrooms whatever, צוויי מינים מסתמא, וגוזלות, און עפעס געשמאקע chickens, די ווייעכע chicken, כהאי גוונא, הוי יכולין לאכול אפילו מעט מהם, אפילו אביסל פון זיי, עס דארף שטייט נישט קיין שיעור, אפילו אביסל, קוק אריין אין די שער הציון בית, זאגט ער ברענגט א רמב ם, די רמב ם האלט ואפילו כל שהוא אפילו א משהו. דאס איז דלא כפרי מגדים, פרי מגדים האלט אז אפשר דארף זיין מער, משום ווי ער פסק'נט דא ווי א רמב ם, די רמב ם האלט אפילו א משהו, א משהו איז אין אנדערע ווערטער, ס'איז כמעט נישט דא אזא זאך אז א מענטש זאל נישט קענען אריינרוקן אריין עסן אביסל, ממילא לויט די משנה ברורה קען מען אייביג געבן פאר די דריטע צו עסן, און יהיה בסדר גמור. מצרף בהדאי, קען די דריטע זיך מצרף זיין מיט די חשבון להי כאילו לא גמרי סעודתן עדיין, והיא שקבע עמהם. דהיינו, שאכל אצלם בשולחן של יושבים זיי עסן צוזאמען, כמו שכתוב בסימן קצ ג, סעיף ב', עיין שם במשנה ברורה. די אלע דינים פון עסן אויף איין טיש. כתב מאמר מרדכי, דהוא הדין אם אחד גמר סעודתו מתחילה ואחר כך באו שניים אצלו ואכלו. דאס הייסט א פארקערטע פאל. איינער האט שוין געענדיגט, און ס'קומט צו גיין צוויי מענטשן, די זעלבע זאך קען מען זיך מצרף זיין. גם כן מצרף בהדי לזימון אם היו מביאים לו מידי, ימצא למיכל מיניה, עיין שם. עוד כתב דהוא הדין בכל זה לענין צירוף עשרה, זעלבע זאך דין איז ביי צען מענטשן, אז let's say ס'איז געווען דריי מענטשן, ס'קומט נאך דריי מענטשן, עס איז זיבן מענטשן, און let's say מ'קומט נאך דריי מענטשן, וויאזוי געב עפעס צו עסן פאר די צוויי, כדי מ'זאל זיי קענען מצרף זיין, איז ווי זעלבע זאך זעלבע דינים. ס'דא. right. יעצט איז דא גראדע דא א אינטערעסאנטע, קיצור דא אין די זייט ברענגען זיי פון רב דלביצקי, ער ברענגט אזא שאלה, ער ברענגט אזא שאלה וואס וועט זיין אויב נישט איינס אדער צוויי קומען, דאס הייסט ער האט א שאלה אויף שאלת רוב, וואס אויב ס'איז דא איינס, איינער עסט און ער ענדיגט, עס קומט נאך איינער, ער געבט צו עסן, ער ענדיגט, אזא keeps on going one one one, אביסל מער ווי אזא שאלה וואס רבי אהרן האט געזאגט, ער האט א ספק צו ס'דארף זיין אויף איין מאל כאטש אז רוב האבן רוב סיי פון די דריי אדער סיי פון די זיבן דארף זיין צוזאמען אדער נישט. שוין, אבער די פאר אים ברענגט נישט די ספק, so פשטות וואלט מען געזאגט ביז ער איז געקומען שרייבן די הלכה וואלט מען געזאגט אז ווילאנג מ'האט נישט געענדיגט קען ער מצרף זיין, נישט no difference how many people. שוין. און אפילו ער האט נאר א ספק מיין איך קען מען אפשר מצרף זיין. זאגט די הייליגע. משנה ברורה סעיף קטן ד', סעיף קטן ד' איז געשטאנען אזוי מען דארף אים געבן חייב, זאגט ער לאו דווקא אלא שרוצה לומר שמצוה ליתן לו, כמו שכתוב לעיל ריש סימן קצ ג, אינו מצרף עמהם, איז געשטאנען דא די דין אז אויב מען האט שוין געזאגט הב לן ונברך it's too late, כיון שאמר הב לן ונברך הרי הסיח דעתו מאכילה ושתיה ואסור להם שוב לאכול, מביא לעיל בסימן קע ט, סעיף א' בדעה ראשונה, להכא אינו יכול להצטרף עמהם דכבר נסתלקה מאכילתן ראשונה ועיין ביאור הלכה. אז אז ס'איז דא קען זיין א נפקא מינה געוויסע זאכן, ס'הייסט למעשה היינטיגע צייטן אבער, ס'קען זיין היינטיגע צייטן איז הב לן ונברך איז אביסל אנדערש ווי אמאל, ווייל היינטיגע צייטן איז no איז no boss אויף די קען זיין פאר די סעודה, מענטשן מיינען עס נישט אזוי ערנסט, מענטשן זאגן לאמיר גיין בענטשן אנדערע ווערטער לאמיר זיך צויאגן, like ווער שרייט פאר זיין ווייב ברענג אריין די ice cream means לאמיר גיין בענטשן, so זיין ווייב זאגט מ'האלט שוין באלד דערנאך, אה דער וואס זינגט די ניגון איז זיכער אז ס'מיינט נישט גארנישט. שוין, איז גראדע ס'דא דינים דארט למשל אז די, בקיצור אלע דינים פון הבל און מברך, ס'דא אמאל אז די פרוי, ס'שטייט אז די פרוי קען זיין עס הייסט מער עיקר לגבי דעם צו די מאן, ווייל די מאן אסאך מאל זאגט לאמיר גיין בענטשן, אבער זיין דעת איז וואס זיין ווייב, די וואס שיקט אריין די עסן, פירט די סעודה, און ווען עס וועט אריינקומען ice cream יעצט עסן ice cream, איז דארט די דין אז טאקע אז ס'הייסט נאכנישט געבענטשט. ועיין לעיל, סימן קע"ט, דשם נתבאר פריער דין הב לן ונברך נטילת ידיים, בית. זאגט דער הייליגער מחבר, תשעה שאכלו דגן, צען מענטשן עסן דגן, ואחד אכל כזית ירק, יא, דו האסט געהאט געפרעגט אפאר בערך א וואך צוריק די שאלה וואס איז די דין אויב מען קען עסן די מזונות, איז אפשר היינט וועט מען נישט רעדן פון דעם פון דריי אבער מארגן זיכער, היינט מען רעדן פון צען, לאמיר זען, תשעה, ניין מענטשן האבן געגעסן דגן. ואחד אכל כזית ירק, איינער עסט א כזית ירק, מצטרפין להזכיר השם, ואפילו לא טיבל עמהם אלא בציר, או שלא שתה עמהם אלא בכוס אחד שיש בו רביעית, אפילו נאר געטרינקען איין כוס רביעית, כל משקה, any משקה, חוץ מן היין, מצטרף עמהם, והוא חוץ מן מים, חוץ פון וואסער, און זיי מצרף עמהם והוא שיהא המברך, אחד מאוכלי הפת, דער וואס בענטשט זאל זיין איינער וואס איז א פת עסער, ואפילו שבעה אכלו דגים, זיבן מענטשן עסן דגן, שלושה ירק מצרפין, אבל ששה לא, דרובא דמינכר בעינן. דאס איז א דין וואס מען דארף געדענקן, אסאך מאל טרעפן זיך איך ווייס אין סוכה און דאס און יענץ, עס קומט צו גיין מענטשן וויזיטן, א מענטש האט זיבן מענטשן, דארף זיין רובא דמינכר, ס'זאל זיין נישט. זיבן עסערס דגן. און די אנדערע דריי איז גענוג אז ער עסט אפילו ירק, אפילו א א ירקות, יא, ער עסט א any. אה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ז', ואחד אכל דאף דעל ירק, אין מברכין ברכת המזון, מכל מקום יכול לצרף ולענות ברוך שאכלנו משלו, ווייל ער גייט יעצט בענטשן, ער גייט דאנקען דעם אייבערשטן אויף זיינס, כזית ירק, טעמו דכיוון שאומר שאכלנו ואין אכילה פחות מכזית, או משום דבעינן שיתחייב על כל פנים משום ברכה, ער דארף קענען בענטשן, ער דארף קענען נאכזאגן א נאך ברכה, ופחות מכזית אין חיוב בשום ברכה אחר אכילתו, ווייניגער כזית איז ער נישט מחיוב מיט קיין שום ברכה, ממילא קען ער נישט זאגן אז איך גיי בענטשן. מצרפין. so די שאלה איז וואס קען, די שאלה וואס איז דא, דער בטשוטשער רב זאגט וואס איז די דין אז א מענטש עסט לאמיר זאגן איין טרויב, א טרויב וואס איז קלענער כזית, ס'קען אמאל זיין א טרויב וואס איז קלענער, ס'הייסט א בריה, א גאנצע זאך וואס איז קלענער ווי א כזית, און דאס איז דארף מען נאכזאגן א ברכה, איז די שאלה איז צו אזא פאל צו מ'קען זיך מצרף זיין אדער נישט, ס'קען זיין אז א נאכברכה דארף ער מאכן אבער ס'הייסט נאכנישט געגעסן, איז ער די בטשוטשער רב און אשל אברהם נעמט אן אז נישט אזוי. מצרפין, איז געשטאנען דא אז מ'קען מצרף זיין אויב ער האט געגעסן כזית, ואם כבר בירך ברכה אחרונה, שוב אינו יכול לזמן עליו, דכבר נסתלק מהם, ער גייט, ער זאגט איך גיי בענטשן, האסט שוין געמאכט א נאכברכה, איז too late. און בעצם איז דא א שטיקל שאלה, ווייל די דין איז אויב איינער עסט געהעריג, געהעריג דגן, און די דין איז אז אויב ער האט שוין געבענטשט, איז ער קען שוין נישט יוצא זיין, אבער ס'איז געשטאנען פריער אז ער קען ענטפערן פאר זיי. שוין, איז דאס דא, די גמרא אברהם ענטפערט שוין א תירוץ אויף דעם, אז ס'איז דא א נפקא מינה דא פון דארט. בציר. היינו שטבל ירק בציר, ובין כולם היה רק כזית, אפילו הכי מצרף קען ער מצרף זיין. סיי מיט זיין עסן סיי מיט די זאפט וואס ער עסט. כוס אחד, דשתיה בכלל אכילה, ויכול לומר שאכלנו, איין מענטש קען זאגן איך האב געגעסן מיינט אויך שתיה, חוץ מן המים, די מים לא זיין, עס איז וואסער איז זעטיגט נישט א מענטש, ואינו חשוב להצטרף איז נישט גענוג חשוב זאל מען קענען מצרף זיין, אפילו הוא צמא ורוצה לשתות אפילו ער איז דורשטיג און ער וויל טרינקען, איז אויכעט העלפט עס נישט. מגן אברהם חולק ופסק דמצרף, מגן אברהם דינגט זיך מיט די מחבר דא, דכל שתיה בכלל אכילה, די גאנצע שתיה הייסט בכלל אכילה, און אזוי האלט אויכעט די שולחן ערוך הרב, פסק'נט אזוי ווי די מגן אברהם, אז טרינקען הייסט אפילו דאס הייסט אויכעט. שוין, והעתיקו אז אחרונים להלכה, אכן, בספר בגדי ישע מגן גבוהים הסכימו למחבר וכן מצד בספר חמד משה, ס'הייסט די משנה ברורה נעמט אן אזוי ווי די מחבר אז א מענטש זאל נישט קענען עסן קיין, אז טרינקען וואסער קען מען זיך נישט מצרף זיין, אבער מ'דארף געדענקן אז ס'דא א מגן אברהם וואס האלט אז יא, און אזוי נעמט אן די שולחן ערוך הרב, so איינער וואס איז א שטארקע שולחן ערוך הרב he goes all the way, עט ער אננעמען אפילו וואסער איז גוט, אבער לכאורה איז מענטשן וועלן אפשר מחמיר זיין, וואס יא קען זיין איז, א פאל ווי ס'איז דא א ספק וועט מען שוין זען, לאמיר זען, המברך המברך אחד שטייט אז דער וואס בענטשט זאל זיין דער וואס עסט פת, דגן, דכיוון שהוא מוציא את חברו ברכת הזימון, חמור טפי ממילא זאל זיין דער וואס עסט דגן, ירק, וידין איזה משקה כנל. so די שאלה איז דא אסאך זאכן איינער טרינקט טיי, קאווע, די אלע זאכן, וואס what is it called, דאס איז די אסאך זענען זאגן אז ס'הייסט א זאך וואס איז מזין, ס'זעטיגט א מענטש און מ'קען זיך אויך מצרף זיין מיט דעם. וואס איז וואס איז דא וואס רעדן איז דא ווי ס'איז דא די מחלוקת איז זאכן וואס זענען אביסל ווי lemonade, so דורך השולחן האלט די אלע זאכן הייסט א זאך וואס איז מזין, ס'איז נישט נאר plain וואסער, און ס'איז גוט. ס'איז דא וואס האלטן נישט אזוי. אבער דא וויל איך דאס וויל איך זאגן אז איינער געט any drink דארף מען אייביג געדענקן אז ס'איז דא א שולחן ערוך הרב וואס האלט אז וואסער איז גוט. און אזוי האלט די מגן אברהם. so ממילא אפילו אויב איינער דרינקט any drink that's not water, if even there's any ספק, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, שאלה איז אפילו פאר צען, אפילו פאר דריי, אפילו פאר צען, קען מען זיך מצרף זיין יענע שיטה אויכעט, צוזאמען מיט די ערוך השולחן וואס האלט די אלע זאכן הייסט אויכעט א זאך וואס מ'קען בענטשן אויף דעם, קען מען בענטשן אויף דעם. איין זאך, מארגן וועט מען בענטשן ווען מיר לערנען די הלכות פון דריי, דריי איז ענדליך, מ'וועט זען ס'איז דא אפאר שיטות אין דעם, כ'מיין דריי שיטות אין דעם וואס ס'הייסט איין זאך. ווייס איך נישט ווען. נאך איין זאך, איך געדענק איך האב געזען דא, נאך איין זאך וואס איז אז אויב, איך האב געזען אז אויב מ'האט שוין געמאכט א נאכברכה איז נישט מצרף, ברענגען זיי דא אז אויב א מענטש איז שוין אדורך די שיעור עיכול פון עסן, די דין איז ביי א ירק. און ביי ביי טרינק איז די, ביי טרינק for sure איז די שיעור סאך קלענער, ס'דא וואס האלטן 11 מינוט, ס'דא וואס האלטן א האלבע שעה, so אויב ס'איז אדורך let's say א האלבע שעה, אונז האבן געהאט, איך האב אמאל גערופן רב שטיינמעץ, רב חיים יחזקאל שטיינמעץ פון בארא פארק, ער האט געזאגט אז ביז א האלבע שעה איז אפילו ביי א טרינק דארף מען נישט, דארף מען נישט מורא האבן, מען דארף נישט מאכן א נאך ברכה, אבער קען זיין נאך א האלבע שעה אויב ס'איז אדורך שיעור עיקול, עט ער לכאורה דארף קען ער שוין נישט בענטשן, אז ער קען שוין נישט בענטשן קענסטו אים ווייטער נישט מצרף זיין. דאס רעדט זיך דא מיט א עלפטע מענטש?